Ну, у него, оказывается, вот так. What did you say, а? What did you say, bitch? А? You're fucking bitch! Эй, не істеп отырқұда я, мынаған айтшаш, мынау шай құймаған бұл айтырсын. Шайды ішуді білмей ма? Әлі емес қай, әлі емес қай. Жоқ, екіншісіне, второй раз. Эй, мынау не істеп отырың, қайдан білсін? Мәсұт. Әке, тірек күн білсін. Өз түкпегесін, қадырын қайдан білсін? Мәсұт. Уже сырт отырым. Да, вот енді сырт отырым. Sorry, мам. Sorry, мам. Да, и чуть-чуть туда ей время, чтобы она все это размазала вот пока. Sorry, мам, деп, маған кәдімгі білдіртпей жасап отыр, е? Sorry, мам. Не, нормально там? Sorry, мам, десін, да, сонға дейіп. Sorry, мам. Еще глазами смотрит туда. Куда? На нее, да, это основной этот. Не, это погромче. Что за фигня, типа, присев, да? Жена. Где? А потом и второй этот. Все, всем, балама хватит, а, Лия. Я это не читала, ладно, сейчас. Лия. What? Are you said that your first love blanket got ruined? Господи. И встаю, ухожу. Диди? Она диди, да? Айқайлады ма? Айқайлады ма? Айқайлады ма? Которую сделала твоя первая любовь? Айқайлады ма? Сүйбегесін бәлекен, аудаш! Аңсаға орнат түсірі. Әй, аңсаған, ішсе шайынды. Әй, мен саған айттым қой, дастарханнан бата жасамай тұрып кетпе деп. Мен қайындып тұрдың сен. Ауысқып. Трепкіңді ал. Отырдым, келдім, жеге жайғастым. Мам. Мам, Лияны шақырдыңыз ба? Қалай отыр? Өте керемет. Қандай қиындық отыр? Қиындық пока жоқ. Ауа райының сәл салқындығы болмаса. Қиындықты түнде көреміз. Аяқтан ұзап өтіп отыр. Әй, Гүлнұр түсініқ қояды, оны әп приколдарды. Икен, бәрін есей бересің, да? Есей себе, чем имитация, бәрін имитация. Я. Че, қазір, өзір өтіп отырсың, керек дублик. Бақыват. Ши ауыз бұдеген. Мен жерде бит, деп сөйлесіп қойды, деп қалды. Ә, бол. Мынау не істеп отыр? Әй, аңсаған. Мынау шайды құйған былай тұрсын. Тіптен мынау шайды қалай ішуді де білмейді ғой. Are you okay? Sorry, mom. Мынаның есі дұрыс ба? Мынауыңа айтсайшы, мынауың варене көрмеген ба? А? Әрине өз түкпегеннен кейін көрпені қайтыстым. Әй, аңсаған, мен саған неше рет айттым, дастарханнан ас қайтармай кетпе деп. Стоп, әй, стоп! Да, стоп, отлично. Стоп, давайте кадр. Кадр. Смена кадра, деталь, да? Давай. Кетші бар, ә?